IFM News. Health Facts. Nakatutok sa dyan ni Idol Dennis. Kamen! Sakan ni Mayor Rafi Benamerito, gaputan at Pilipino po di Ilocos Norte nga pag-immersion programan. Kay Ahmed students iti Mariano Marcos State University. Sa pulo at medical students iti nagkotisikol iti Mayor para di 3-day immersion program da Idol Bernard. Nasumetan iti nagyamanan ti Mayor gapot iti dahan napili nga pag-ujitian at iti panag-adal iti medisina. Gagam iti Mayor nga makaduraspay iti knowledge iti students gapot iti mabaling mitulong nga agpaay libre ni medical assistance adagitay matasagita kailanda iti pagod-pagod Ilocos Norte. Malagi pwede ka labas sakit na loans dato'y satellite office Suweno Clinic iti MMSU iti Barangay Pasalan pagod-pagod Ilocos Norte kaya ito'y branch iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti nadakama nga ili iti agdama kita maragsakan iti Mayor gaputa time very timely kaya ito'y panakapintas panakababaro panakalawat espasyo iti RH building dito yung osaran iti medical students para palang iti tumulong kapanang kami digitay adaan din anayen iti pagod-pagod Ilocos Norte. Iti agdama Idol Bernard kita kutundagad sa adin na iti pagod-pagod no pa isumambantayan iti provincial government gamo pa lang nagsarong bagyo masumang ba iti provincial iti Ilocos Norte ngayon nagpagsiatan na awang tindangran iti ratoy doprak ni bagyo Brising iti alang kalabas kung agaman sa balik pa nga bagyo masumang ba iti bukod tayo nga pagilyan. So iti agdama kita madama iti immersion program iti 11 medical students manipod iti MMSU Idol Bernard. Yung sakbay ti amin shout out pan iti vloggers kada content creators nagdaapa iti social media Idol Bernard laglagin pen masapan nga pag-pay out ni AdSense ni YouTube Idol Bernard. So nga naragsak man na apong len gaputa dumanin na tinamnamahin na nga simbrag iti ATM card na itatanggal daw. Idol, Dennis Salivio, kata, para na